Aro phra sudri se, hei, sudri. Jal se. Ta sa khui khui ra jam phra sudri. Rore sai sabi. Na sudri tlang ni khacha na adi. Abong khe, bong khe, sana khe, ai de. Bo ang pai kai thamo se, akai se, mana se khe o. Hingke semai, hingke chung chung buju pai ang bo salai thangmaya. Hingke abo bong khe sao na khe pai kai mo mana khe mi, khe apale boro na khe ladi sao. Khe bo bwtak khe borang tongmo no maising tongmo. Khe abo khe ata sanao de. Nwng no bau khainao ni. Ang no yai bo no masing bono sing. Bono bau are khe na phisti bo borang tu bo dokol khe thang darkar no. Oke, darkar to bichon sana darkar, chung thangna. Bo last ni la no, bo le la phisti ni he ni. Abo hingke ki, chung bo haktan bo ho phai ha se mai ska de. Wai kai phai mo. Ke salai mak ba le na wi sa sao na ke. Abo ke amo sao na ke. Thangai dia khe se, sa ji ki. Bwrwi bo ang pas kare phro, ki dan, na ko na kai ne ke se mai na ke ko ma sa na ke ma ko ma sa mai ya. Khe ang khe tak khe titi tak le khe ha bo bo asuk kong nok son khe twi sakok rana bono kha thuk thuk wngkhe twi twi ya kos kang khe bo abachi hwnwi sok kha hwnwi khe bachi khe twi khe purbe hakhong le no bole khe abo din tong khe bo odin song le abo nukhai no mai sinjago. Acha thora di. Nwng sero paran patro. Nono khe swngnai se. Khe abo khe, akhe sana khe abo di suppose bok nang tuno bok phisti ni salai hinna khe samon kok. Hingkhe abo mai singo brang khe thangna mai singo, akhe mai singo khe brang khe ma hingo khe sana khe brang na ko khlaimya, ko khlaimya khe. Aste aste brang bo ting maya pokwi, aste aste khe ko thanma rok ko chung le ma borok khe keha sima na ko family khe. Ari hiye party sono bo sa nango na khe. Khe brang bo san khe bo darkar no bo sa sao. Bono phano sakhlainai sakhlainai ma sa ya. Bo ko. Khe atomo din no bo sa sa ha. Khe bo bini bepar o hinwi sa ha atomo din ko. Si ya le bikhe bo wng kha bikhe sok kha. Khe nang achuk salai khe keha khe hingkhe darkar song bai salai se. Buju khe salai nai khe thangnai thang sanai. Ni sao na khe. Abo nang bo brang pho buju wng ya. Hingkhe ta sabi mama no thang ha. Thangwi mama nuk chama jam bro. Nung sapi ya sti. Asuk no brang no dokol khe di thang. Pure bok le mo le khe bok le no no. Asuk no dos. Bosok jora le kuno khe di sti. Hiye mama no thang sapi ha. Khe mama pho sapai khna bini buju le. Thang ya the the ni pho. Asuk no salai nai nang ha. Ni salai ni khe ta bo sok ha na. Acha, mama no samale twi mama khlai. Mama ni mama. Mono de? Are hini ang khe sa. Ta udo de ba purbe rok swkang o agami ro de. Ta bo khe brem khe salai phaiye pa rukha phai bini thing khe last khe bini thing sok phai. Are. Khe bo khe ta purbe phu o jang bo Kichon phasong no khe bo jang bo alka khe ye pha khe bok nang ha. Bok nang ya, bok nang le bung ko. Abo khe brang tong tong khe khe bung ko khe. Akoi no. Kau khe tala hain di sok phai na. Tora di, tora di. Pre na kholang sa di ha. Are khe buji se ung yang tong no. Tora di dukho talang ko di na. Di dukho ko khana nai tora. Abo ha khe khe ta sama bo khe khe jang sai pa pa ai le khe se nukhai nukhai ni ha pha le kuroi khe to le tong jao. Khe buare kaila phai di ni samo khe bung khe kaijan phai ni samai. Hamwi se kwlai ha. Bo brang balai ding nang tiros ka ta bo brang. Abo kaila phai di. Apa ba hi agam no. Abo ba. Ki kin jang bo ke bo kin da ka song la pe bara bo bo la phai jas ta ni ko han la ke bo khe. Are hi. Khe bo nuk thai dia kin. Tabo kichal basong tomo. Brang mai simo pho saya. Just mai simo le brang thoma mai si to. Aya, aya, tora de. Kichon pasong tomo de druk bai sawa ajang. Tabo brang na brang mai si, mai si tomo na ke. Ke trang brang na pho mai si pho mai si ya de khno ma te ha. Ma ke mai ni ni de ni de ba ni. Aro je laha mani laha last di. Ba sa chwngno bau si. Are kau si. Are kau abo roni jaga khe brang khe nok khonga khe mai si tong kau are hwnma. Khe abono khe tak nwng khe hinkhe ha, jang bo Kichon Phasong le brao dokhol khe ha, nuk tang ha, brao le tomo tomo tongna sito, baki ongso je abo, tak brao na Phasong je tomo. Abo ongsono purbe mpha pho saphinamo kokthai bai ba, abono jorao nok khe mai chum mai ma. Aro hwnna le. Khe ta abo sono nungno de kai phai, abo ba je phol phokra khe ni ba bagan bojar khe ma nungno de hiya khe ba ta bo naha nok song ba. Bo se, bono se. Ro tongnai mano. Bono se. Ro tongnai mano de. Bo se, ang ei loge se. Bungraya. Bo khe, ake bwrwi khe lek twi han, ake mai mai, mai twi ma ko Rosmi se twi ba. Dang khe. Ake mai mai malo abo brao se. Rosmi se twi ba. Tang khe bwrwi khe tin. Abo swkang man khe tak bo khe twi. Twi. Ari ni bono se ha, tak samo bin, ku dei bin bai kho hana. Abo ni bin bai kho ha klai, klai ya dei khe chwng bo. Khe bo aswk se. Tere le sakma kwrwi kha de bo aswk de. Ano kwrwi. Telo harong aphai bo kwrwi kha je bo aswk se. Hakhe nini sathak khe jang pho sa singphinai. Borok le tangphiya, tongphiya. Khe borok pho buktwi di khe ma tanglaiphiya, buktwi di khe tonglaiphiya. Ebong keha wngnai rok tang tongdi hinphi dongha, ebong buktwi di khe phaing sing khe bole ar khe se hinde tang tongphi dongha, abo dong pho bisoi pho dong pho sama khnani ba do. Tak balai khe pho, tak. Balaiya, balai, mane balaiya, balaiya, de khe thalai. Khe ni pokhe bo nwng bo saphiya je abo Kichon Phasong je tongmani jora le brao bol purbe mphani jaga no jaga, jaga hinkhe phano khe tak nono kok the ang srep sanai. Mphani jaga wngkha thik ase, bo to government khas ko. To phano dokhol khe tongphira khe, phosol khe tongphira khe abo je purbe kok pasaimani mote khe mati, Langoljan mati tar phung thang phio, to pho abo ding ya ma di khiye nok thalai tongmani bepar abono se chukho bebosta malani ba. He tabo bron naham phasono ma swngphinai je tabok khe bo je abo Kichon pha tangmo porjonto se purbe broni ongso. Khas le khas no. Abo keo ni jut len ya. Ebong ta Kichon pha to bung pawa ha jaga to bung bode khe ana bukti khe le siya. Abo le map ya khe samai ya ba. Khe ta boro bini record khe pawa ha jaga le bini le tong tha nuk thai. Basto tilai no sepmo ba. Khe bo to broni ongso wngwi phai ha khe baki ongso ni no se ta nung khe no khe saphi tong bai khe ta khe brom naham phasong tangmo nuk khungha, nuk khungha tangmo ni aro abo jaga se matro chuk ta nung ni apotti ba. Are. Abo mai ni nangnai. Are ya da koi. Alam kar khok khok sing se. No me ni, ake me ni nangnai no, apa chin di sum sia bole. Me ni nang ya ke bodi se salai tong se na. Ake am na chin di sum se nang se kro tham se. Acha ke, tabo brom naham ma de sanai, brom naham pha de sanai. No, no, mo dio. Acha. Nwng pho samai o, tangmon ching le. Nwng pho sadi kok kwrwi, nwng pho samai o, ni pho samai o. Ebon nini pokhe ba ni song pokhe bo, gre song pho samai o, abon kok le. Ekha, ang pho sanai sadi na. Ako chule sikang tang tongmole arno, sikang phu to ko, ako chule siya ba. O achuni, achuni hino. No mapsa, mapsa le kita kya ko. Santa ke tao ang sapai de, ang de ya malang kya chung si pa sa pho. Ro elaka o tong thimi thaya si ta no, no bai kwrwngma tongo. No phang bai kwrwngma tongo, no chung bai kwrwngma. Kau thaya swngnai badi pokhe badi le tak spo.